Ya sen beni tanımıyorsun ki. O yüzden rakibinin falan diyorsun bana. Kendi kendine savaş ilan etmişsin ama ben kimsenin düşmanı falan değilim Ece. Tamam, beni tanımıyor olman gayet normal bir şey ama sen toprağı da tanımıyorsun. Ve sizin aranıza giren ben değilim Ece. Öyle mi? Neymiş peki Toprak'la bizim aramıza giren? Her şeyi biliyorsun ya. Bunu da söylesene Gonca. Ya onu ben bilemem, onu sen daha iyi bilirsin. Ama sizi ayıran ben değilim, bunu lütfen artık kabullen. Şimdi çık git evimden, bir daha da görmek istemiyorum seni. Benim seninle işim daha bitmedi Gonca. Güle güle Ece. Güleceğim Gonca. Sen gül bakalım. Şimdi bu söylediklerimi gidip hemen Gonca'ya yetiştirirsin değil mi? Arda sana aşıkmış diye. Ben niye böyle bir şey söyleyeyim ki Gonca'ya? Kocaman adamsın, git kendin söyle. Bey torununa bak ya. Kalkmış bana akıl veriyor. Estağfurullah, ne haddimize avukat bey. Ben sana yapacağımı biliyorum. Yüzünü gözünü toparla da ondan sonra yaparsın ne yapacaksan. Seni bir hastaneye götüreyim mi? Pansuman falan yaptıralım. Gerek yok. Ben pansumanımı yaptırırım bir yerde ama hastanede değil. Toprak. Seninle işim bitmedi. Hatta yeni başlıyoruz. Bunu böyle bil. Bir şey değil. Ne oluyor Gonca? Neden gelmiş o kız? Kimmiş, anlatmayacak mısın? Ya ne bileyim ben, Ece diye bir kız işte, Toprağın eski kız arkadaşıymış. Güya beni tehdit etmeye gelmiş buraya. Seni nasıl tehdit edebilir ki? Toprağı bana bırakmayacakmış. İşte bundan sonra onun en büyük rakibi benmişim de falan filan. Atabeyler bitti. Şimdi bir de bu Ece ile uğraşacaksın, öyle mi? Sizin Toprak'la işiniz zor derken bundan bahsediyordum işte. Siz Toprak'la yakınlaştıkça herkes üstüne geliyor, görmüyor musun? İstedikleri kadar üstüme gelsinler, umurumda değil ya. Bana ne ya, umurumda değil. Benim hayatıma bundan sonra kimse karışamayacak ve ben burada kalıyorum, bir yere gitmeyeceğim. Annemin vasiyetini yerine getireceğim. Hemen şimdi bugün kooperatif çalışmasına başlıyoruz. Fatma Hanım'ın yanına gideceğim. Tek tek o üretici kadınlarla da görüşeceğim. Herkes benim ne kadar kararlı olduğumu görecek. Atabeyler de görecek. Kızım, kim neyi görecek? Kooperatif çalışması için şu üretici kadınlarla görüşecektim ya, onu Zeyno'ya anlatıyordum baba. Heyecanlandım birden, biliyorsun benim için ne kadar önemli olduğunu. Tamam, yani başka bir şey yok değil mi? Eminsin. Yok baba. Yok bir şey yok, merak etme ben bir üstümü değiştireyim. Zeynep nesi var Gonca'nın? Bir şey yok Tahir amca, nesi olsun? Bu projeden dolayı coştu, biraz heyecanlandı. Ben kızımı iyi tanıyorum. Birisi onu üzmüş, hadi anlat bakayım. Yok Tahir amca, siz vesvese yapıyorsunuz. Bak sen onun en yakın arkadaşısın. Bazı şeyleri saklayarak onu koruyamazsın kızım. Hadi söyle. Ece diye bir kız var. Toprağın eski kız arkadaşıymış. Buraya geldi. İleri geri konuşmuş, Toprak'tan uzak dur falan demiş. Bunlardan kurtulamayacağız ya. Atabeylerden de çevresinden de kurtulamayacağız. Evimize kadar da gelmişler öyle mi? Ama dur. Ben onlara yapacağımı biliyorum. Tamam ben Tahir amca, gözünüzü seveyim, bir şey yapmayın. Ya, geçen sefer kapılarına dayandınız, ne oldu? Başınıza bir sürü iş açıldı. Hem şimdi Gonca gelecek, babam nerede diyecek, sonra arkanızdan gelecek. Bu işin sonunda üzülen yine Gonca olmasın. Tamam. Tamam haklısın. Bas bakayım marşa.
Ya vallahi mimar mısın, gül mütehassısı mısın, motor mühendisi misin? Sen nesin toprağım ya? Çocukluğumuzdan beri traktör kullanıyoruz oğlum, olsun o kadar. Yaşa. Kemal, al götür. Hadi ben gidiyorum. Ya biraz daha kalaydın. İlk lafın belini kırardık. Ali, 100.000 lira ne oldu? Ne oldu Ali? Bir yüzün düştü. Nurbanu, bir emlak işine giriyor da. İşte bir yabancı bir firma varmış. Onun şubesi mi ne olacakmış? Franchise. Ayıptır söylemesi 100.000 lira lazım. Ne zamana lazım, hemen mi? Nurbanu bir şey istedim hemen olacak. Biliyorsun anasının karnından 6 aylık doğmuşum. İşte ben de diyorum ki benim şu babadan kalma küçük elmalık var ya onu satam. Yok, olmaz, sakın satma Ali. Baba yadigarı orası sana. Ben veririm o parayı size. Yok vallahi olmaz toprağım. Seni bu işe karıştırmam vallahi. Ali, oğlum Nurbanu da sen de benim kardeşimsiniz. Ben kardeşimin derdine derman olamayacaksam niye varım? Ailemsiniz oğlum siz benim. Aile arasında paranın lafı olur mu? Olur mu Ali? Olur mu? Olmaz. Olmaz. Valla sağ ol kardeşim. Zaten bu dünyada bir sen varsın, bir de Nurbanu'm var. Nurbanu'mun yüzü gülsün, ben Rabbimden başka bir şey istemem ki. Gerekirse dağları delerim. Delemez miyim? Delerim. Çöllerde gezemez miyim? Gezerim. Yanıp kül olur muyum? Olurum. Oğlum, işte insan öyle çok sevince göze alamayacağı hiçbir şey olmuyor. Sen alamam mı ki? Almaz mıyım lan? Alırım tabii. Aşk bacayı sarmış desene. Ben Tamam deme. Alo Nurban'ım. Nakit işi tamam. Sen rahat rahat işin sana ol, evimin direği ol kadınım. Aşkım, buldun mu gerçekten? Ya sen istersin de ben bulamaz mıyım? Bulurum. Aşkım, çok mutluyum şu anda. Hatta mutluluktan tavanları ölçerim Ali. Aşkım. Tamam, sakine. Tamam, aşkım ben de şimdi bahsettiğim kadın vardı ya firmanın yöneticisi. Pınar'ım. Onunla buluşmaya gidiyordum. Sen buluş aşkım, sen buluş gözümün nuru. Senin o güzel yanaklarından 100.000'lerce kere öpüyorum. Bana bak daha nikah düğün yok, cıvıma hemen. Anladım aşkım. Akşam konuşuruz. Ne gülüyorsunuz kız? Özel, hadi işinize bakın. Kızım, iyi misin? İyiyim baba. Bana yalan söylemiyorsun değil mi? Yani birisi buraya gelip senin canını falan sıkmadı. He? Hay Zeynep'e bakma. Ben zorladım söylemesi için. Ya büyütülecek bir şey yok baba. Ben gerekeni söyledim zaten. Selam. Arda iyi misin? Arda, oğlum. İyiyim. Geç otur şöyle. Arda bu ne halin? Ufak bir tartışma Tahir amca. Ufak bir tartışma mı? Ağzını burnunu kırmışlar oğlum senin. Ya biraz hararetliydi tabii de. Ne işleri karıştın acaba Arda? İlk yardım çantasını getirsene hemen. Gonca hiç gerek yok. Bunlar yarına geçer. Sen asıl karşı tarafı gör. Arda, oğlum bunu kim yaptı sana bak? Atabeyler mi? Polise gidelim. Ha? Yok Tahir amca. Atabeylerle hiç alakası yok. Hem de hiç. Oh, kelle paça kemiklere şifa. Canan, içim dışım kelle paça oldu. Yapma artık, yeter ya. Ya o kaburga nasıl kaynayacak sonra Halil'im ya? Canan, ya yeter diyorum ya. Anlamıyor musun? Aç. Bak, afakanlar bastı beni. Bak, bütün duvarlar üstüme geliyor. Yeter ya. Ben işe gidiyorum. Olmaz Halil, seni dinlenmen lazım. Ya Canan, ya anlamıyor musun? Ya sıkıldım diyorum, sıkıldım. Sen beni anlamıyor musun ha? Ben sana bu kadar özen gösteriyorum, üzerine titriyorum. Gördüğüm şu tavra bak.
Ya bir kerecik teşekkür ederim karıcığım desen, güler yüz göstersen kıyamet kopar değil mi? Ha başladı yine. Canan'la serzeniş dolu dakikalar. Haftanın 7 günü sizlerle. Ya bütün bunlar şu çorbayı içmedim diye mi oluyor? Sen böyle benimle dalga geçmeye devam et. Benim senin için yaptıklarımı görmezden gel, olur mu? Bana bak, al. Al. Al, içiyorum bak. Al, mutlu musun? Ha? Sen bana böyle davranıyorsun ya. Halil artık beni istemiyor diye düşünüyorum. Kendi evimde sığıntı gibi hissettiriyorsun bana kendini. Ya sen beni tanımıyorsun ki. O yüzden rakibinim falan diyorsun bana. Kendi kendine savaş ilan etmişsin ama ben kimsenin düşmanı falan değilim Ece. Tamam, beni tanımıyor olman gayet normal bir şey ama sen toprağı da tanımıyorsun. Ve sizin aranıza giren ben değilim Ece. Ece, ne yapıyorsun? Hayır. Böyle davranamazsın. Sana olan saygımı kaybetmek istemiyorum. Lütfen anla artık. Bitti. Biz de misafir baş tacı, evet. Ama biz aynı evin içinde yaşayacaksak mesafemizi korumak zorundayız. Aksi takdirde benim evden ayrılmam gerek. Şöyle buyurun. Efendim nasılsınız inşallah? Kötü. Bayağı gidiyorsun yani. Canan, ben yaklaşık olarak çeyrek yüzyıldır her gün işe gidiyorum. Ölmez de sağ kalırsam akşam dönerim, tamam? Hadi. Merhaba. Aa Ece kızım. Hoş geldin, gel otur. Canan teyze. Halil amca. Size bir şey söylemem lazım. Ne oldu kızım, hayırdır? Kızım, fabrikada bir şey mi oldu ya da toprak bir densizlik falan mı yaptı, ne oldu? Yok. Fabrika iyi. Toprak da iyi. Benden başka herkes iyi. Müsaadenizle ben gidip eşyalarımı toplayacağım. Ne? Niye kızım, ne oldu? Olması gereken bu Canan teyze. Ne olmuş, ne bitmiş hemen öğren. Elin hafifmiş senin. Sen de keçi gibi inatçıymışsın. Anlatsana ne olduğunu. Hayır amca, gerçekten büyütecek bir şey yok. Lütfen takmayın kafanıza. Selamlar. Hoş geldin Toprak. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba. Arda, bak ne iyi yapmışsın ya pansuman yaptırarak. Dedim ben sana. Sen ne olduğunu biliyor musun? Yoksa siz kavga mı ettiniz? Kim? Ben? Toprakla mı? Saçmalama. Ya birisi ne olduğunu açıklayabilir mi? Sen anlatmadıysan ben anlatabilirim tabii. Yani kusura bakma Arda, anlatıyorum. Ya ben trafikteydim. Arabanın birini solladım. Bu adamlar da agresif bireylermiş herhalde. Peşime takıldılar. Bayağı önümü kestiler falan. Arbede kavga çıktı. Arda da Allah'ın işi şansa oradan geçiyormuş. Bayağı indi. Aslan gibi adamların arasına daldı. Yani Arda olmasaydı... Çok sağ ol Arda. Teşekkürler, baş tacısın. İyi de sana hiçbir şey yapmamışlar. Arda'yı mı dövdüler sadece? Dedim ya işte, araya girdi Arda. Kendini siper etti bana. Haliyle bütün darbeleri de Arda yemiş oldu. Yani çok geçmiş olsun Arda. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ben her türlü araya girerim Toprak. Benim işim bu. Avukatım ben. Müvekkille savcı arasına girerim. Karıyla koca arasına girerim. Benim olayım bu. Arda sen ne diyorsun ya? Dayak yerken kafana fazla mı darbe aldın? Şuursuz konuşuyorsun. Toprağın sohbetine doyum olmuyor. Ben kaçayım.
İstanbul'daki ofisi kapatacağım. Isparta'da kendime yeni ev bakacağım. Ben de senin gibi Ispartalı oldum artık Toprak. Gonca, seninle bir ara konuşabilir miyiz? Yani eğer bir baş başa yemek yersek sana anlatmak istediğim çok şey var. Hepsini anlatırım. Olur. Tamam. Hoşça kal. Görüşürüz Toprak. Ece. Ece kızım. Ne oluyor gene yavrum? Ben Gonca'ya gittim. Haddini bildirmeye. Çok iyi bir hamle olmamış o tabii değil mi? Hırsıma yenik düştüm. Canan teyze biz şirketteydik. Toprak telefonda Gonca'ya dedi ki seni çok özledim. Dayanamadım. Şimdi bu Gonca gidip Toprak'a anlatacak olanları Toprak da hesap sormaya sana gelecek. Ama sen güçlü duracaksın. Ağlamak yok güzel kızım. Ben her şeyi halledeceğim. Ben artık burada kalamam. Zaten Toprak da bana sen buradaysan kendime kalacak başka bir yer bulacağım demişti. Ben bu savaşı kaybediyorum. Ben Toprağı kaybediyorum Canan teyze. Kızım ne olur sakin ol. Ağlama güzel kızım. Ne olur sakin ol. Canan teyze. Beni yalnız bırakır mısın? Tabii kızım. Zeyno hadi. Geç kalıyoruz Fatma Ana'ya. Bu kooperatif işi için değil mi? Evet. Yani herhangi bir şey lazım olursa falan bana haber verin. Ne gerekirse yaparım. Hatta sizi ben bırakayım ya. Yok yok, siz benim arabayla gidin. Çünkü bizim Toprak'la bir işimiz var değil mi Toprak? Ya evet doğru, ben unuttum ya onu. İşimiz var bizim, evet. Ne işi? Şey canım, nalbur. Ha. Yani Toprağın tanıdığı bir nalbur var. Evin tadilatıyla ilgili alet edevat almam gerekiyor da... onları alacağız nalburdan. Tabii evet, neticede alet işler, el övünür, alet edevat mühim, önemli. Tamam, hadi geç kaldınız. Hadi gidin, hadi. Hadi bakalım. Babam kesin bir işler çeviriyor. Toprak, seninle önemli bir şey konuşacağım. Oturur musun? Madem öyle, Tahir Bey, isterseniz ben sizi yemeğe götüreyim. Rahat rahat konuşalım. Eyvallah. Pınar Hanım. Sizsiniz değil mi? Evet, siz de Nurbanu Hanım olmalısınız. Evet, ay çok memnun oldum. Yani telefonda tabii daha önce defalarca konuştuk ama şimdi böyle yüz yüze görünce ben daha da memnun oldum. Evet. Çok memnun oldum tekrar. Evet, ben de memnun oldum. Ben de sizin gibi yöreyi iyi bilen biriyle çalışacağım için çok mutluyum. Ha, ben buraları çok iyi bilirim. Ev ev, pafta pafta, hane hane, parsel parsel her yeri çok iyi bilirim. Bu arada yıllardır böyle bir kariyer sıçraması bekliyordum. Bundan sonra basamakları hoplaya hoplaya, zıplaya zıplaya çıkacağım. Ben zirveye çıkmaya hazırım. Bu arada bu da buyurun. Hazır. Teşekkür ederim. Rica ederim. Çok sevindim. Girelim o halde. Çünkü mal sahibimiz burası için hayli yüksek bir kira istedi. Birazcık indirim yapın dediysem de yok. Nuh dedi, peygamber demedi. Ama yine de tuttum burayı çünkü konum olarak çok iyi bir noktada. Nurbanu Hanım, siz buraları avucunuzun içi gibi bildiğinize göre mal sahibimizi de tanıyorsunuzdur herhalde. Yani ben buraları da mal sahiplerini de çok iyi bilirim aslında ama burayı bilemiyorum. Ama ben bilemiyorsam ya Antalyalıdır ya da İstanbulludur. Yoksa ben buradaki bütün vatandaşların seceresini çıkarabilirim.
Halbuki mal sahibimiz buralarda hayli tanınan birisi. Öyle mi? Kimmiş? Halil Atabey. Gerçi ben burayı avukat Hidayet Bey vasıtasıyla tuttum ama sağ olsun Halil Bey de bir kuruş bile indirim yapmadı. Yapmaz. Kuruşuna bile düğüm atar o. Hatta şöyle söyleyeyim. Geçen gün terzide gördüm. Cepli kefen diktiriyordu. Şimdi bunun tamiri bana kaça mal olacak? Halil Bey, yüklü bir meblağ. Kazan olduğu gibi değişmesi gerekecek. Bakın burada da yazıyor. Yuh! Bu ne ya? Bu ne? Bu faturayı her kim düzenlediyse git ona söyle. Ben bunun ancak yarısını öderim. O da 6 aylık çekti, anlaşıldı mı? Ama Halil Bey... Aması maması yok kızım, tamam bitti. Hadi, bitti. O kan emici vampir Fuat'tan bir haber var mı? Bir şey öğrenebildik mi? Halil Bey... Fuat Bey yüklü miktarda mal sattığımız 2 müşteri elimizden almış durumda. Lan ben o Fuat'ın... Kaburga... Ulan Fuat... Ulan Fuat... Peki Toprak Bey'imizin bu konuyla ilgili bir çalışması var mı? Yok. Kim bilir nerede? Kesin yine gül koklamaya gitti değil mi o? Tabii. Tarlada bir sorun çıkmıştı, oraya gitti Toprak Bey. Ya he tabii. Biz de inandık. Ulan bu kız buraya geldiğinden beri her şeyin beti bereketi kaçtı. Bütün bu duvarlar üstüme geliyor. Ulan nereden çıkıp geldi bu kız ben anlamadım ki ya. Şimdi Toprak bak. Ben lafı fazla uzatmayacağım. Kitaba ortasından direkt gireceğim, tamam mı? Gonca benim her şeyim. Onu üzerim. Şimdi özür dilerim ama babanla, dedenle ayrı uğraşıyorum. Şimdi bir de eski kız arkadaşın çıktı. Nasıl yani anlamadım. Ece. Adı Ece değil mi? Evet. Ha. Yani bizim eve gelmiş. Gonca'yı tehdit etmiş. Nasıl olur böyle bir şey? Gonca niye bana bir şey söylemedi? Bir şey söylemez. O kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Ben zorlayarak Zeynep'ten öğrendim her şeyi. Tahir amca ben inanın bilmiyordum. Ben çok özür dilerim. Bak Toprak, sana bunu sadece bir kere söyleyeceğim. Senin geçmişin kızımı asla ve asla üzmesin, tamam mı? Benim Ece ile aramda hiçbir şey yok. Yani yıllar önce olmuş bitmiş bir mevzu bu. Bunu neye dayanarak, ne düşünerek, nasıl yaptı gerçekten aklım almıyor. Ama yani ben sizden de, Gonca'dan da defalarca özür dilerim. Bak, Gonca sana güveniyor. Ben de güvenmek istiyorum. Sakın bizim iyi niyetimizi boşa çıkartma, tamam mı? Tahir Bey, biliyorum çok kısa zaman oldu. Ama ben Gonca'nın ne kadar temiz bir kalbi, ne kadar güzel bir yüreği olduğunu gördüm. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Bana güvenmenizi istiyorum. Bana güvenin demek isterim ama büyük laflar etmekten çekinirim. O yüzden siz bence yetiştirdiğiniz evladınıza, Gonca'ya güvenin. Eyvallah, tamam. Peki, o zaman yemek siparişi verelim mi? Hadi verelim. Kadir Ustacığım bakar mısın? Buyurun Toprak Bey'im, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bize birer nohut, haşlama, bulgur pilavı, şöyle salata bol soğanlı, bir de Isparta usulü şiş. Oğlum ne yaptın ya? Mide fesatı geçireceğim bana bak. Yok bir şey olmaz. Hemen Toprak Bey. Ya daha yalvaç güllacı yiyeceğiz ya. Hepsinin üstüne de böyle gül çayı içtik mi hiçbir şeyimiz kalmaz. Kuş gibi kalkar gideriz buradan Tahir amca merak etme. Hay Allah ya. Ya bu arada ben hani bir amca diyorum, bir bey diyorum. Amca diyebilir miyim size? Tabii ki diyebilirsin. Bu mevzuda açıklığa kavuştuğuna göre afiyet olsun. Ya kalbim yerinden fırlayacak sanki. Çok heyecanlı oldum. Kız. Bu kooperatif meselesine ne diyecekler acaba? İyi olacak Gonca'm merak etme.
Herkes hakkını alacak. Bak ben bile senin sayende dişe dokunur bir şey yapıyorum. Oy canım benim, sen yanımda ol yeter. Kızlar, biz de işte Gülümser'le aynen böyleydik. Allah sizin yolunuzu hiç ayırmasın. Siz de bizim gibi ahiretlik olun. Biliyor musunuz? Kadınlar omzumuza geldi miydi? Oralarından kimsecikler geçemez. Kadınlar o kadar güçlüdür. Buna inanın kızlar. Buna inanın. Gezdim, dolaştım. Isparta gibisini bulamadım. Yaralı yüreklere merhem sürdüm. Kara sevdalara ışık tuttum. Yanan yüreklere sular serptim. Benim adım Lavdak'tır. Bana bakın kızlar, gelin yürüyün kaçalım. Kaçın, kaçın. Durun. Fatma'nın melekleri bir şey ikram etmeden bırakmam sizleri. Ya Seyfi, sen iyice bir şaşırdın aklını. Bir çekil bakayım oradan. Bana adımla hitap eden o değerli yürek, müsaade edersen bu güzel hanımlara birer bardak soğuk şerbet ikram edeyim mekanımda. Senin elinden çıkan şerbet içiliyor mu hiç? Yürüyün kızlar. Beyefendi kırmayalım. Kırma beni. Kırılan kalp yapıştırılması en zor olan şeydir ya. Ece. Ece. Ece, hemen mi gidiyorsun kızım? Bak Ece, sen şimdi buradan gidiyor olsan da sana söz veriyorum. Buraya telli duvaklı gelin olarak döneceksin. Niye bana bu kadar destek oluyorsunuz? Çünkü sen de benim gibisin kızım. Gel. Gel anlatayım ben sana. Gel. Ben Halil'e çok aşıktım. Ama o Gülümser, Gonca'nın annesi. Halil'in aklını, kalbini nasıl bulandırdık görsen. Yani ben Halil Gülümser'e sevdalıydı. Karşılıksız aşklar böyledir kızım. Sparta'da da böyledir. İtalya'da da böyledir. Gencinin de yaşlısının da aynı şekilde deler geçer kalbini. Evet, içi yananlara birebir bademli, tarçınlı elma şerbeti. Buyurun. Hem zihni açar hem de kalbi. İstemeyin dedik ya. Ya bir yudum iç eski aşkları canlandırır. Hasbinallahü Lavdak'tır. Bütün dünyayı gezdim. Dere, tepe, dağ, bostan, bir tek uzaya gitmedim. Gezdiğim her yerde, gördüğüm her ülkede, yanımda, yüreğimde aşkımı taşıdım. Hadi kalkın kızlar kalkın. Ben bunun bu gevşek konuşmalarına dayanamıyorum. Dur. Bana bak Seyfi, ayağımın altına alıveririm seni. Çekil. Ayağının altındaki toz olup göğe yükseleyim. Ya dur bir an dur, bir nefes bekle Fatma, bir nefes. Ben ne edeyim, ben bununla ne edeyim? Gül aşk demektir. Ben bu gülleri dünyanın dört bir yanından topladım. Hollanda, Ekvator, Kolombiya, Brezilya, Çin, Kenya. Bunları senin için topladım ve sakladım Fatma. Belki bunlar kurudu ama kalbimdeki aşk asla kurumadı. Biliyorum. En güzel gül Isparta'nın pembe gülü. Sen artık iyicene gemi azıya aldın Seyfi. Çekil, yıkıl önümden. Siz de yürüyün kızlar. Gel. İyi günler Lan doktor bey. delisi. İyi günler. Lan delisi. Fatma Ana, Ha. siz Seyfi Bey'le... Bak, vallahi benim canım tepeme çıkarma kızım. Gördün mü işte deli. Deli ne edeceğim sen bununla? Yıllardır bir vazgeçemedi gitti. Taktı bana kafayı.
Allah'ın delisi işte. Akılsız fikirsiz. Ama ben hiç vazgeçmedim Halil'den. Çok canım acıdı. Yüzüme bakmadı. Elimi tutmadı. Bir kere olsun saçımı okşamadı. Ama ben gene de vazgeçmedim. O kadar çok canım yandı ki. Ama ben yenilgiyi kabul etmedim. Halil hala Gülümser'e aşık biliyor musun? Gizli gizli fotoğraflarına bakıyor. Gidiyor eski püskü evinin etrafında dolaşıyor. Mezarına gidip ağlıyor. Benim kocam hala Gonca'nın annesi Gülümser'e aşık. Canan teyze. Ama Halil benim kocam. Ne olursa olsun. O benim. Başka bir isteğiniz var mı efendim? Ha? Başka bir isteğiniz var mı efendim? Kabe. Ben seni çok seviyorum Gülümser. Anlamıyor musun? Öyle konuşma Halil. Sen benim arkadaşımsın. Hatta abim sayılırsın. Gönlüme söz geçiremiyorum Gülümser. Sensiz yapamam ben. Ben Mehmet'e aşığım Halil. Mehmet seni benim kadar sevemez. Biz Mehmet'le evleneceğiz. Bu konuştuklarımızı lütfen bilmesin. Bu lafları da bir daha sakın dillendirme Halil. Yoksa yüzüne bile bakmam senin. Ben çok acı çektim be Gülümser. Gözün gözüme değmedi. Elin elimi tutmadı. Ama ben yine de senden hiç vazgeçmedim. Hiç.